Kompas Aceh. Syedara meutuwah, rapat peusabe baréh atawa konsolidasi Majelis Pimpinan Wilayah, MPW, ngon Majelis Pimpinan Cabang, MPC, PAS Aceh Kabupaten Aceh Teungoh keu peuleungka syarat verifikasi faktual KIP neuteuka Ketua MPP Tanfiziah Tu Bulkhaini ngon Ketua MPP Mustasyar Abi Hidayat Muhibuddin Wali serta Wakil Sekjen Teungku Hamdan Budiman. MPW, MPC PAS Aceh Kabupaten Aceh Teungoh neukheun siap memenangkan PAS Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami segenap perwakilan MPW, MPC Kabupaten Aceh Tengah mendukung Partai PAS. Partai PAS. Jaya. Partai PAS, insya Allah. Jaya. Partai PAS, insya Allah. Jaya, jaya, jaya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geupeutée lé Hamdan Budiman, rot nanggroe Antara, Takengon, Aceh Teungoh. Para pendukung Partai PAS Aceh, bèk tuwo neu-subscribe channel kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.